head keskkonnahariduse omandamist. Konverentsi avas lühiettekandega Keskkonnaameti peadirektor Andres Onemar. Lugupeetud õpetajad, head kolleegid, suur rõõm teid siin täna saalis näha ja teema huvitav ja aeg ju väga sobiv. Et nädal, kus me räägime energiasäästust ja koht, kus Eestis seda energiat kõige rohkem on. Ja on seda energiat nii maapõues ümbertöödeldud kujus, kui on näha teie silmades ja teie südames. Ja alati rõõm teie juurde tulla, rääkida teiega ja avada seda meie traditsioonilist konverentsi. Energiarikkus. Eks terve tänane päev räägib sellest ja minul pikalt peatuda pole vaja. Kus on rikkus, kus on puudus, kus on võimalik säästa, kus raiskame inimese tasandil, majapidamise tasandil, kogukonna tasandil, riigi tasandil, globaalselt. Kõik see teile täna pildile tuleb. Ja saame üsna tervikliku pildi sellest energimajandusest Eestis maailmas. Kui me sellest energiast rääkima hakkame, siis jah, need energiaallikaid on ju palju. On siin Virumaalgi. On põlevkivi, on puit, on tuul, on laineenergiad, on päikesenergia. Kõige olulisem on see, et me seda tervet paletti, kogu seda tervikut näeksime ja mõistlikult kasutada oskaksime. Ja mõistlikult hinnata oskaksime nii oma tegevustes kui ka oma majanduses selle sama rahalise suhtebaasil. Alati tasuks mõelda sellele, et kuidas üks või teine asi tegelikult mõjub. See üks näide, mida ma ka ennem olen toonud, on see, et jah, me võime oma valgusallikad, ehk see pirnid, kodus, valgustid, muuta väga säästlikuks ja maksta selle valgusallika eest suhteliselt palju. Ja ta on nii säästlik, et me pärast ei mõtlegi selle peale, kui kaua ta põleb või et ta põlebki kogus aeg. Ja kas siis on midagi saavutatud. Ja inimene on mugav, sealt võtab ta selle järgmise sammu ja siis me jõuame selle targa koduni. Ehk et inimene ei peagi selle peale mõtlema, kas ma panen põlema, ei pane põlema, kuidas ma energiat kasutan. Terve kodu on üks kompleks, mis peaks tegutsema energiasäästlikult. Ja siis tuleb mängu jälle inimese mugavus ja see, et kas ta tegelikult seda rakendab nii, et see ka tegelikult säästlik on. Ja nii me astume sammult ja ilmselt on ikkagi see sama rahaline suhe ja teadmised see, mis meid mõistlikult käituma lõpuks paneb. Mitmed maailma suurkonfliktid on ju aset leidnud energia ressursside pärast. Ja mulle ikka meenub, kui me räägime veest ja räägime energiast ja ressursidest ühest reisist Josemiti rahvusparki Ühendriikides, kus oli selline poolepäevane matk, üsna ränk tõus mäkke ja üleval üks ilus mägejärv. Arvasime, et ühtegi inimest ei ole, aga üks mees oli. Ja see oli kohaliku ülikooli maaelu või põllumajanduse professor, kes istus üksi seal järve kalda peal ja mõlgutas oma mõtteid ja tahtis siis paari inimesega Eestist oma mõtteid vahetada. Ja ütles, et alati, kui ma siin järve kaldal istun, siis ma mõtlen, et siin kandis on sõdu peetud maa, vee ja naiste pärast. Ja mis siis on, et jah, me teame, et seal natukene ookeani poole on poolkõrbed ja on ookeanirannik ja ei ole seda magedat vett. Ja seda vett on tänu teadmistele, tänu oskustele õpitud ka sinna nüüd mõistlikult juhtima ja mõistlikult kasutama. See on toimima hakanud. Ja seal samas lähedal on Las Vegas, on linn, mis tekkis tänu sellele, et seal on Hooveri tamm, et seal on puhas vesi ja on sellest toodetud energia. Ja täna me teame, et see veepind seal drastiliselt langeb
ja et see vesi on omandamas hoopis teistsugust tähtsust, kui ta kunagi ammu või tähendas seal. Ja areng on hoopis selles suunas, et energiat saame mujaltki, aga vett peame hoidma selle jaoks, et seda meil oleks. Nii et jah, maailmas on väga erinevaid paiku, maailmas on väga erinevad energiat, maailmas on väga erinevaid lahendusi ja kõige selle aluseks on ikka teadmised. Ja kus siis meie teadmised tulevad või mis teie saate selle jaoks teha, et vaatame seda pisadesti ja mõtleme, mis siis toimunud on. Et 2012 PISA testis meie õpilased said 6. Koha loodushariduses. Euroopas Soome järel 2. Koht, suurepärane tulemus. Meie osakaal tippudes oli OECD keskmisest pea 2 korda suurem. Jälle väga hea tulemus. Probleemilahenduse oskuse testis olid Eestis 15-aastased õpilased maailma paremiku hulgas. 44 hulgas 12. Ja see viimane, aga õnnelikuna tunnevad ennast Eesti õpilased 66%, mis pole parim tulemus. Ehk kas siis õnn ei ole teadmistes, pole oskustes. Ilmselgelt vajavad lapsed oma sisemisenergiamajanduse korrastamist ja olgu siis selle sügavam põhjus vale toitumine, magamata ööd, või siis pigem valitsev vildakas mõtlemine, valed väärtushinnangud. Siis on meie kätes, meie roll seda aidata, seda abistada. Ja mida saab Keskkonnaamet teha on see, et jah, me toetame teid, me mõtleme sellele positiivsele ja aitame leida siis lastele lähenemise võimalusi loominguliselt. Keskkonnaamet püüab toetada õpetajad motivatsiooni leidmisel ja selleks me siis korraldame õppeprogramme, infopäevasid, saame oma vahel kokku ja korraldame ümarlaudasid, konverentsisid ja ka siis keskkonnakäpp on nüüd üks selline võistlus, mida soovitame teil kõigil osaleda ja kus mida kasutada. Aga ei ole nii, et Keskkonnaamet üksi ja Eesti üksi. Siin on üks slaid, millel on toodud väga palju erinevaid allikaid, kus te saaksite ka ise loomingulist lähenemist energiamajandusel otsida. See slaid on meil kodulehel, te saate sealt ise vaadata. Ja lõpetuseks, mis pilt see on? See on slaid, gravüür 19. sajandist, kus keravälk on tabanud ootamatult ühte seltskonda ja keravälgu ümber ju väga palju müstilist, väga palju legende. Üks teaduslikest uurimistest Innsbrucki ülikooli teadlaste poolt väidab hoopis seda, et keravälk võib hoopis olla hallutsinatsioon, mis tekib sellest, et teatud ruumis, kus siis inimesed viibivad, on elektrienergia laengu tõtta aju ülekoormatud. No nii, võib-olla ongi nii. Aga igatahes on see energiasähvatus ja mina soovin teile, et siin koostöös omavahel suhtlemises tekiks ka teile energiasähvatus, aga mitte jäädavaid kahjustusi nagu keravälgu puhul. Ilusat konverentsi!